Thaina matam amada yamna pikpa khungang amada lairaba matai manau ani palami. Nupa adu warem suduna matam manghanbada karisu pamuramde. Aduga nupi adusu yamna talami. Matai manau puksil tinaramde. Thabak tawba matamda lautanaduna makhoi ani tattana khatnarami. Makhoigi imungdu mathong hoba asum helakhi. Mamai thangda makhoi chara ani suna chaba phanglaktre. Machanupi amaga machanupa amaga thakpada hena wasilakle. Macha singi aphotpa segai tugaiba phirol sing adu ahanba sinbiba ngamdana adumak leire. Wamalakpadagidi makhoigi sahi tara humdoi suraklabi machanupi adubu minai oina yonthokrasira haiba phauba khannaba haurakle. Landona makhwang koire mayumda laiba yaraktabadagi nupa adu langphaida sel tanba chatkhe. Yumgi potlam pumba nupi aduda insilami. Langphai chatkiba nupa adu mafam kadaida laikhrabano haiba khanglamde. Aduma halakhidaba sahi ama pharakle. Katanbi mamadu chara tanba ngamsilaktabadagi macha singduga punna sikrasira haina khalaklami. Laikaidagi cheng miruk ama ani puduna machanupida sinaramlaga asumna hairami. Ibema ai atopa khul ama ani da chatlagane hamai khara yolukhige nawpasigane cheksinna leiramo. Ai yamna thuna halakanida nakhoi anidang ahing leiba kirabadine awangi natadu kauraga hekta laiminaramuko. Mamadu segairaba lubak amada hamai khara haplaga chatkre. Mamagi tung ingani haina ningai tokhiba sahi tarukki maupanupa adu machena kanna themhaurami. Numit nini haukhre. Mama halaktraba duda sahi nauriba machanupa adudi yamna langtaknarami. Mapagi wadi makhoidi kaukhrabagumani. Mamana thanamba seng loikhibadagidi angang anidu chara hele. Humni suba numidangdi nupi macha aduna laikaidigi cheng puba chatlingaida numidangi chak thongba thengdokkhre. Maupabu phamungda sumlaga tumhalami. Madugi matungda uchinna chinna chak thongba loire. Angang hogdoklaga chananaba thaurang tawrakpa matamda nupi machadugi pukningda khanghaudana akiba ama phauruklami. Mana mapanda thoktuna magi awangi matabu kaujrami. Hoita hoita numidangda mi kauba matamda ho haiheidi haibasi madi khangjadabani. Aduna amukasu hoita hoita nangbu tadabro. Matana khumlakhi. Hau kari haibano ita ipwaga aikhonidang leibase yamna nungaitre. Punna leiminasi lao aduga moithapsu naise. Matana haraungna khumlakhi. Hoi hoi lake lake. Machena angangbu mamit singhanaba hotnaringai thong thilakpa tare. Ita ita se thong se hango ita. Hoi hoi ita hanglage. Mahak harauna thong hanglami. Is pangkhok yendemna saba tareng ama pairaga oi thangba makhuttu laimaida soro soro chinglaga nupi ama changlakle. Nupi adu sagol hidak amasu kabo kang mapal manada chilakhi. Magi langtrik langlaba amadi tumtrik tauba manadu ubada yumbu angang anidudi kibana nikkhre. Nupi machaduna hairami. Ita lao sak saminasi. Loksing laibi nupi machani akiba amadi chingnaba ulurabadi afaba oiroi lai khuchangwina mata saraga lakhrabani haibasi mahakna khanglami. Kari pambai tauraga themlaga nanthoksigye haina khalami. Lai khusangbidusu chakluk mapanda phamba yaurami. Angang nupa macha adudi kibana thak thak niktuna chakhom ama phauba hukpa ngamdana adumak lairami. Madubu machena themlaga pijarami. Nupi machaduna hairami. Ita chaba haurasi. Lai khusangbigi sanglaba makhutna laukhatkhiba chak ensangdu amukna mamitta amukna manakongda kit kit namsili. Aduga karigumbadana manatondasu namsinkhi. Morok metpa mayam ama mamitta namsilubadagidi sabana khangba ngamdrabada
lai khusangbi adu ising asi haiduna mamit uishalaga laikhre tanja asida machena maupabu poraga maningthong hangdoktuna chenkhre nupi machaduna nakna leiba yum amada chensilaga thong hangdokpinaba haijarami mama thong jam hangdokpio se thong jam hango mama magi khonjel khangkhraba yumbu aduna masigi angang ase mamai se kaya ikaidribana yongne se ahing asidabu singa niba amuk lagni ayuk nungthildagi hendoktuna kari thoina tawjarino asi haiduna thong hangdoklamde madudagidi pambai leitraba machin mapadu khungang aduda changjafam leiraroi khalakpadagidi athapa khul amatana chelami somda lai khusangbi aduna pukhri da chattuna athopa mamit mamaidu isingna changthokpada matam yamna changki Thupe mitche thokpana yadre is mitche thokpana yadre ai siba tare masigi angang ani se khangani da ai gi mitpu thupanba leiramo nakoi ani ngasidi ai gi chinjak oiragadaba mitche thope asi haiduna yum adu tamna prap laklammi madudagi yum manungda changlakpa matamdadi angang anido leiramdre kadaida chakra machin maupada lakchaida nakhoi anina kadai tan chengani asi haiduna lai khuchangbi aduna manam sut namladuna thiraklami lonaba khul yorakpada makhut anidu chingduna chelakhi sor thabet honduna chelakhiba machin mapadu khulgi chidai amagi yumda thong thinduna kogjarami yumasibo kana leibage yumase kana leibage thongse amukta hangdukpio yum manung adudagi nupi amana asumna lauraklami hai kanagi lamja sara machano chalo thenglaba ahing asida nangi changjaphamga leite ko asi haiduna thina chaiduna tanthokpirakle madudagidi thangnaba yum amada amuk chenduna haijarui madudana hena sathirami pambai leitraba machin mapadu sangol amada changduna sansing adugi marakta lotuna laikhre lai khusangbina manam namlaga sangol aduda changsilakpa matamdadi sanlaba anina wairammi madudagidi lai khusangbi adu pakhattuna chenkhre lai khusangbi aduna ningamdana yamna changna solammi iya lakchaida ikhutta tarba chinjakpu lemna he mangida onthokpani aigi laibak se mathangi numit nonganbagadi machena maupabu puraga khulakta mamagi khongul liraklami thengnaba mi khudingmakta mamabu urambra haiduna hangjarami khangi urami haiba kana amatasu yaukhidre makhoi sak lamanbadagi pukhri ising thalakpa yamna toirami wamanbadagi satsi haiba yadraba maupanupabu machena poraga purami lambida lakpa nupi amada makhoina amuksu asumna hangjarami imahal aikhogi ima urambra ibema namadi kanano karidoba chatkibano aikhogi imado hamai yonba chatkibani madu nama oire ko lao magi leifamne ai takpige ado hana ising pun soklamkho nupi machaduna tureldagi yamna wana ising pun ahum soklammi madugi matungda mamagi leifam takpinaba haijarami maduda nupi aduna yamna sauna hairakhi chalo he nama angaubidubu aigi phireida yeptuna thangadro chalo kana duno hangdurocho nupi macha adu kaptuna mapanupabu poraga laklami makhoina ingkholda thabak surambi nupi amagi manakta changsillaga amukasu hangjarami indon aikhogi ima hamai yonbido ubibra
Magi laifam khanglabadi khara amukta takpiyuba. Ihe nakhoidi magi macha oire ko. Hoi takpigi. Ado phau likhai amatang hana suramkho. Asumna nupiduna minungsi laiba sana hairakhi. Humang tap tana phau likhai ama suba loiraba matungda nupi macha aduna mamagi laifam takpiyu haina haijarakhi. Adubu yamna minungsi laitana yumbu nupi aduna hairaklammi. Ha kari haiba namabu laigum aigi sambunda thetkadro. Chalo nasak singado yeningde. Asumna minaigumna thabak suhalaga takpini hairaga kari amata takpiramde. Asumna thina saiduna tanthopirакpa yum masing yamlakle. Nupi macha adu wabana makhong thangninglaktre. Chak ye haiduna ningai toriba mapwanupabu thembada masa lamdaba sabagi wani. Kanagumbana pirakpa saklemga khara chaduna angang ani adu mama mapa thirakpa matamda khul manga lalakle. Sak lamalakpadagi khajikta pijabiyu hainaba angang anidu hangoina yum amada changlammi. Sumangda napi phoiraga leiramba nupi amana makhoida yenglakhi. Nupidugi masak ubada angang machaduna ima leire haiduna harauna chensinkhi. Nupi machaduna su kaptuna haijarami. Ima karigino nangna yumda halaktriba aikhoigi awaba khangdabra. Nupidu tingak maingak yengduna leplammi. Matam aduda imung lomdagi thorakpa nupa amana lauraklammi. Hai nupi makhoi asi kanagi machano nangbu nahanda nacha amatasu leite haidaine. Nupiduna khumlaklammi. Ai makhoibu khangdi. Acha atha khara phangnanaba aibu mama mali hairiba oiramgani. Oh phare adudi tanthokho. Nupa adu sai pairaga changsilakhi. Se nangna ngamdrabadine ai toge se. Angang aniduna kanbinaba mamagi makhwangda chetna konjarami. Adubu mamanadi makhoigi sayeng nama pairaga singduna thongal wang maromda chingthoklammi. Nupa macha aduna ima kauraga laimaide tharo onduna kapcharami. Nupidu hanna phawba yenglamdana konthong lonchilamnaga adumak changkhre. Pambai leitrabi machena mokpabu chingduna purami. Mamana mayum palhoba yum adu yenglaga machin mokpa kaplaga adumak lakhi. Angang anidu atopa khul amada thunglammi. Makhoina nupa ama khongban tauraga leiramba adu thengnarami. Nupadugi masak uraga nupi macha aduna hairammi. Paba nang aikhoigi ipani. Asi haiduna makhut pairaga chinglui. Yamna nakna sambal marumda kon phengduna leirambi nupi amana saungna hairakhi. He nupa nangna ai lauramdaida nacha amatta leite haiduna wasakhibadai. Makhoi asi kanagi machano. Ha kanagi machano ba. Hera changniba angangsing asigi tatpu nangdi ngasita uribro. Hai angangsing ase ai phuraga tankhige yenguko nang. Phatraba mapaduna angangsing adubu wasana set kanduna talaklami. Madudagidi angangsing adu kaptuna chelakhi. Nupi machaduna khalami. Oh aikhoigi ima ipa asidi makhoigi anauba mawa anauba matuna macha aikhoidagi hena lumna laukhraboire. Asumna atopa khul amada yaurakpa matamda yum amada changlaga chak nirami. Yumbu matai manauna makhoibu chaklem khara pijarami. Madugi matungda minai oina loksinanaba wa khanarami. Asumna angang ani adugi pangal chang yenglami. Machena phau likhai ama sunanaba pirami. Aduga mokpanupa aduna nung amakhak yumthak lana langu hairami. Machedi irai laina phau adu suba loikhi. Nupa macha adudi nung hanna langi. Yum lanba ngamdana thoina ontharakhi. Mamai thangdadi angang adu wamanbadagi laimaida wantharakhi. Machebu minai oina loksinbikre. Mokpanupadi chanafam leiroi haiduna yumbu sing aduna inthok pirakhi. Kainaramdai matamda angang anidu konaraga
ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯦꯠꯊꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯅ ꯈꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯕꯨꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯈꯥꯛꯂꯒ ꯂꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯦꯅ ꯎꯀꯥꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯀꯥꯡꯔꯧ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯗꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯛꯆꯥꯅꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯨꯅ ꯈꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯏꯆꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ." ꯌꯨꯝꯕꯨꯗ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ 5 ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯇꯣꯛꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯦꯛꯄꯟꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯌꯨꯡ ꯀꯥꯕ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯃꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯏꯪꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯅꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯌꯥꯊꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯦꯅꯦ." ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯆꯦ, ꯉꯛꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯧꯄꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯤꯖꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯎꯍꯩ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯍꯩ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯣꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯪꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯟ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯥꯎꯒ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯣꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯥꯛꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯗꯈꯤꯅꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑతిꯊꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯎꯁꯣꯞꯀꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯂꯦꯝ ꯆꯒꯨꯝ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯒ ꯆꯒꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯦꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤ꯫
Ibungo, kauruganu, nangna makhoi bu, masak kaukhrabassu, aidi khangi. Machena minai sing thaduna, lukhak chagum khunduna chariba nupa aduga, nupi adugadu, mafam aduda, amuk hana laktanaba tanthokhan khirami. Makhoi anidu, tongan ba maikay da phangna adumak chatnakhre. Atanba singi sakthungdi lairabani. Makhoi di saukhatpagi khuraungni. Machabu miraiba achauba papni. Papi sing adugi sakthungdi asibani. Matam amada laira chudatnaraba lamja ama leirami. Mahak puksildi yamna singlami. Sufam nompham thibada phangdabana mahak hingbada yamna warami. Masak matau phajaba mapangal kanba pakhang oijarabasu lairabana maram oiraga kananasu mahakpu singthabiramde. Ningol pokpa mama mapa singna mayam mamak oininglamde. Mahak yamna tona hingi adubu thamoidi yamna chawi haiduna khwaina mahakpu tonjau haina kawi. Ipan tha hugalakpada achauba pat turendagi nga singna lokta ingang chaba haiganari haiba tabadagi tonjauna yamna chauba lu amakhak tanna sarami. Aduga lok amada thumlammi. Mathangi ayu anganbada mahakna lu kairubadagi nunga kharaga ngamu kharaga changlammi. Mahak yamna haraurami. Mathangi numitasu asa yamna chauna lu kaiba chatlami. Mahakna lu chingkhatluba matamdadi yamna lumlammi. Manungda changliba jiba adu ubada mahak kidaba ngamkhide. Lu adu kangphanda chingkhatlaga khongkap khara hantoklaga munna yengi. Machi ani makhongni panba laireni haiba mahakna khanglammi. Lairen dugi mamit anidu maibunga manana langtrik langni. Makokna akhuba luning lomda changlubadagi tunglomda handoknaba honabada lairen adugi machi anidu pajengi karaktuda lithoktuna pankhibajani. Mahak lengba ngamdana yamna wana khanglammi. Lunungdagi nanthokpa ngamdraba lairendu hatnanaba tonjaungna machin tumba chai koithi thirammi. Hairiba matam aduda lairena taibang mirolda asumna hairaklammi. He nupa, nangna aigi thawai kallo. Nangna aibu khangdre. Aise lairen singi ningthau chinglaini. Chaktaba lakpada nangi luda changlure. Ai yamna ware. Aibu amukta thadou. Ai nangonda bor ama pige. Ai wasaktuna hairibasini. Tonjau thangatlamba chai adu thadarami. Mahaki lugi akanba pajeng singdu thudeklami. Lu sidokpa loirabada lairengi awabu kokre. Tonjaungna hairami. He lairen, haujikti nahak chatkiba yare. Adubu yengo. Nangbu kananaba honabada aina matam yamna changna sajakhiba aigi ludo manghallabani. Lairen khumlaklami. Ngai khonupa lairen aikhoidi haidokhiba wasi ngakna chatnei. Nangna khangingba hainingba natragana apamba amatangdi hayo. Ai soidana thunghange. Nangonda bor ama piramdana ai khak chatloi. Tonjau ngaihak wakhal munna tawi. Phare adudi taibang panbada leiriba jiba pumnamakki maron khangba ngamba sakti do aingonda pinabiyo. Jinglaidu noklammi. Mahakna tonjauda munni yenglammi aduga makha tarai. Matik mayai adu phangnanaba bor aina nangonda pirabani. Adubu thugaiba yadaba wafam khara ngakna chatpa mathau tai. Ahanbada bor asi nangna aingondagi phangbani haibasi kanadasu haidokpa yade. Karigumba nangna thausadabadagi haidokpa tarabadi aina nangbu khudakta hatpa lakadoribani. Aduga ani subada aina hek sikhiba mikup aduda nangonda lairiba bor mathanta mangkhragadabani. Phare chekshillo aisu chatkrage. Jinglaidu khek lauduna chingthak lomda haigatkhre. Tonjau chap leptuna lehawi. Matam aduda lokpanda hauba tera pambi usa amada naitom tongba lamkhunu amana
ꯀꯨꯀ꯭ꯔꯨ ꯀꯨꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯅꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯇꯥꯛꯂꯛꯎꯒꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯂꯛꯀꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯇꯨꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯕꯣꯔꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯦ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯍꯥꯔꯧꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯁꯦꯠꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯠꯇꯅ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯦꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯑꯣꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯒꯤ ꯂꯁꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯔꯤꯕ ꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯄꯨ ꯇꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯟꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯅꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯊꯤꯟꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯇ ꯄꯤꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯅꯤ ꯊꯤꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥ ꯂꯩꯐꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯃꯅꯤ ꯊꯤꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯇ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕꯒꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯨꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯁꯤꯕꯗ ꯄꯛꯆꯔꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯥꯡꯍꯧꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯠꯄꯤꯕ ꯃꯁꯤꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯁꯥꯕꯥꯁ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯇꯣꯜꯂꯕꯒ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯦ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ
ꯐꯧ ꯆꯦꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯋꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯆꯕꯒꯨꯝ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯁꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯜ ꯍꯨꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯟꯃꯟꯕꯅ ꯆꯨꯝꯅꯒ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯣ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ "ꯑꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯅꯣꯏ ꯄꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯜ ꯍꯪꯂꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯄꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ, ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯃꯜꯒ ꯊꯤꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ"꯫ ꯃꯃꯜ ꯄꯤꯗꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗ ꯁꯦꯜ 3 ꯄꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯆꯨꯛꯂꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ"꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨ ꯃꯅꯥꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯤꯡꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯩꯅꯔꯒ ꯊꯥ 2ꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯏꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯌꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯪꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯠꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯊꯪꯅ ꯄꯥꯟꯖꯟ 5 ꯆꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯏꯖꯠ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯧꯔꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯁꯅꯥ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯟꯖꯟ 4 ꯊꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦ"꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯉꯝꯃꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ
खरा थेंजख्रे वारुबिगनो युवराज वाखल ngaihak tawi aduga khumlakhi phare mi amagi mahut silo panjan ama handokpa ngamlabadi mana amadi soiraroi khangu tonjau yamna kanna sanakhi yamna thuna panjan sindokpa ngambata natana makhoi kangbuna ani thoiraga numit takhibadagi sanaba loisilami mathangi numitta yuvrajna tonjaugda chithi amakhak tharaklami maroldi asumna iraklami itaw aina ngarang nangonda wasakhiba manado kawbirabra khoida bidrabasu latnabadi tawbigano itawda aigi amakhaktang leijabi ichanupise kachanaba hogdokruba wafambu pabung maharajna yabirakpadagi aina harau mankhraduna pawasi thajarak nungaibaga ngakpaga punkhibana tonjaw wangangbा thokkhidre mahak laibak yamna phare haibagi paw yuvrajta hankhre tonjaw ningthau machanupi aduga luhongduna ningthaugi mama ibungo haibadu oire lan thumgi awatpa haibadu amata leitre rajkumarina mahakpu yamna thawai hakchang yauna seba torami hauraba mathelukoi kayamarum lansilli masigi matung tonjawna nongwa poinu nungsa yairaga mangolda sareng thongbagi ngaren charami onthongna haukrabajani manakta sebagidamak sumhatningai oirabi ningthijarabi rajkumarina phamli madusu thoidok hendokpa mathel amani tonjaw charamba chap leptuna mathanta thik noklami ngaihak leiraga amuk saugalakhi machindagi haidokhiba khanghaudre tukatcheida phatkhidreda mapurobagi matau asida rajkumari yamna ngaklami sak ensangda kari asoibe yaukhrage khanduna mathwai wana hangjarami ibungo nanai gise kari asoiba yaukhrabage tonjawna karisu tawde haina khumlakpada rajkumari pelamde rajkumarina hanjin hangbada nokhiba amasung saukhibegi maram adu taku haibe yakhidre khanghaudana lakhiba pokningi ihulna mapan thokhibani thoidokpa wa leite haina rajkumari bu themjinbikhi maduna rajkumari gi nungaitabadi phathaba ngamkhidre mahak bu usitpidre khangningba wafam namthabire haina waraukraba male mahak ahing chupa tumdana khalami mathangi numit nong hek nganbadagidi rajkumarina mapabung ningthauda wakatlami pabung maharaj aina thongba chak ensangbu namak ibungona penbidre mahakna noknai karemnai tukatche hai maram hangbada takpide thauksabide mahaki lonchat chumthokpiyo aibu ijat tawbidaba ipuroiba seba amuk hana tawba ngamjararoi masigi matungda maharajna tonjawbu konungda kaukhatlami machanupigi wakatki matangda wa hanglami tonjawna nokhiba ngangkhiba pumbagi maram takte asum ningsingba ama lakpadagi tawkhibani haibasidagi hendre maharaj yamna saurami amaromda rajkumari bu mamau oiba phanghaudabadagi kalaktuna laman khumningduna leiraba bor mantri gi wa lumna pukhalakhi leibak ningthogi maphamda usittaba mawong utpagidamak tonjawbu sibagi chairak pinaba yathang lauthok hankhre mathangi ayukta tonjawbu mihat pungda puthoraklami leibak miyam paire aki tujungi achauba kumhai amani matam asida tonjawna hairaknami iningthau chairak phangjadringai asida ai wafam amatangdi hangatchage loinana aigi sagolbusu inak nakna laihanbiu tonjawgi apambadu ningthongnasu yarami tonjawna khonjel wangna lauruklami iningthau aigi wari tabiyo aina chak charingaida nokhiba amadi saukhibagi maram haijarage aina chak charingaida leimaida takhiba chak maru ama kakcheng amana yamna wana phana sangna chinglaga purami tanja aduda haying amakhak paisilaptuna chak maru adubu kakchengdagi munnanaba hotnakhi kakchengna haije marup tawbigano thadou nangdi nasa panbanina koina pairaga chinjak thiba ngamido aidi thamna chatpa ngamjadabanina masi yamna wana pujarakpani hayingna khumkhi marup chak chariba taibang migi manakta chak mayam ama tari aina amatang puge hotnaba kuirabani
ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯣꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯅꯤꯡꯁꯤꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯛꯆꯦꯡꯒ ꯍꯌꯤꯡꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯔꯧ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯅꯝꯐꯨ ꯀꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯦꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯕꯨ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯌꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯅꯝꯍꯠꯇꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯆꯪꯂꯝꯕ, ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯦꯛ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯀꯤꯕꯅ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯌꯣꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡ, ꯄꯥꯠ, ꯇꯨꯔꯦꯜ, ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ, ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯦꯝꯅ, ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯄꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯣꯏꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯠꯄ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯩ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯊꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯀꯥꯒꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯐꯧ ꯁꯦꯛꯇꯥꯅ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯩꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯂꯛꯇ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯗꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯣꯠꯂꯝꯕ ꯐꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯪꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯃꯩ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯪꯕ ꯆꯥꯃꯣꯔ ꯑꯃꯒ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯆꯥꯃꯣꯔ ꯑꯃꯒꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯂꯛꯇ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯍꯤꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯃꯣꯔ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ! ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯆꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯆꯨꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯣꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯂꯨꯞꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫
hi manungdagi chamor animak laurami thengu sing adugi marol khanglibaduna takpadi jinglai sidri haibasini tonjau yamna thuna angangba chamor adu khwangi phireida yepsilami aduga asangba chamor adubuna isingda luplaga sagolda khiklami sagol adu phuk launa hogalaktuna khonglakhi ising thaklaga satsi hairami ising pena thaklaba matungda sagolgi mathakta tonjau kakhatle sagolna painanaba thaurangda leiraga tonjauna chamor chinglaida chairaga langthokhi chinglaina gar gar khek nangduna haugalakpa matamda tonjau chamor hundokhre mahak sagol thoba haure chinglaina khudakta tanarakle makhada nung kamthoklaga tonjauna paikhiba maikairomda yenglakhi masu ising pena thakre chinglai yamna thuna tankhallaklami tha amagi lapnaba manam phaba ngamba chinglai ni tonjauna lotkadawasi kadaidano chinglai ni yamna thuna tanaraklami tonjaugi sagol lakhiba lambidu inaraklami nongmagi matam tanaraklabagi matungda tonjau maraibak yaure konunggi sumangda miyam leiba mahangna urami tonjau atiyadagi nemtharaktuna laurakhi ising punama puthorao haujik chinglai naksilakle asum haina tonjauna kanna lauraklami tonjaugi nupi rajkumari na ningamdabana onna thoina kaptuna lerambani rajkumari na khulai thuna pun amade ising haptuna sanathong mayada thamlami tonjauna magi sagolbu khamnaga leimaida lephalami mahak yamna thuna angangba chamor phireidagi lauthokduna pungi isingda luplami tonjauna lepliba mafam yenglaga chinglai khek lauduna kumtharaklami tonjauna khudak aduda chamorgi machum pumnamak chinglaida chaisilami aduga chamor adu langthoklami matam aduda chinglai adu ut onduna leibung oina laikhre khudak adumaktada tonjaugi sagol adu atia thakta paikhatkhi mana hauna khonglami tonjauna magi marol adu khangkhidre magidu kainarasi nungaina palhoro haibo oiramba yai khalami angakpa thogdok asigi matungda tonjauga ningthogi machanupigadu yamna nungaina pankhirami ningthem kolda pokchabi hiainu punsi warini poirei lamdam kanglei pak asida khanganba ningthogi naitom satchabi mamomloi hiainu angang nawa oiringai matamda pale mamagi pibuk nungda lairingai singu laifau phaubi khido ima amaibi mahakna ita irikhombi hayeng korong mahakna ayuk yenda anganbada panthogi saigoi nungda laisat mathot kana satliba lainam hinbi singel lairang singase laina amatta chohenda hekle hairaga ibudau thangjing mahaki masai golda nongma panba ase khongdoi ruse haibabu itagi kari yawa leibage majai be magya pambani imom oibi nahakpu panthau ai hakna khulonaba ningthau langambada kharai thakta leirang leihut sinna thajakhrabani do panthau aigi yawadi ani suphade thangnaba leibak hidang lok ase palem imagi mapam lamdam oirabasu athauba aihaki khubang nung masida thamdaba yadabani taribra thagumba hayeng yai pharba korong nong asida huyen landagadabani he athauba nahak ase aihaki imom oibina hek pokchaba pari niko nahak mangna huyen lansing laklabada acha mai leiduna chengadaba ningthau khanganba natte do hai tadaba tahoro khangdaba khanghoro khoyum magi ayakpa mapau piriye pibuk nungda leiriba nawa angang asina taibangda khongdarak laba matamda malem leima asi thakha ongadawriye tadaba tahoro khangdaba khanghoro chingu mahaki akanba mapawne